Assalamualaikum sobat. Kalau ayamnya sobat itu tiba-tiba diem aja, tidak mau makan, tidak mau minum, terus ngorok tidurnya. Kalau tidak ada suara ngorok, mulutnya itu apa ya namanya, mangap-mangap, mangap-mangap, tidak ada suaranya. Nah, kasih obat ini nalur namanya, ini obatnya Tetraklor buat yang 8 minggu 1 kapsul. Ini sudah remaja, ini ayam seramaku. Tapi kalau yang putih itu bukan serama. Semoga ayam katanya sehat-sehat aja, nggak ketularan. Soalnya senot itu apa ya, menular. Jadi sebaiknya diisolasi. Bukannya sok pinter ya sobat, cuman mau berbagi pengalaman. Siapa tahu ada yang punya penyakit serupa. Senot, CRD, ngorok, bersin-bersin, itu sama obatnya. Saya juga sudah konsul ke dokter hewan, maksudnya itu sama. Tetraklor ini yang rekomendasikan teman, tapi saya juga tanya sih sama dokter hewan, bagus aja bilangnya, diminum aja. Terus kalau bisa minuman di dalam kandang diberi vitamin ya, seperti Vitacik gitu, biar badannya itu ayam itu fit, apalagi di musim penghujan. Nah, ayam saya ini matanya bengkak ini sudah hari ketiga. Hari pertama kedua itu sudah mulai hilang bersin-bersinnya. Nah, hari ketiga itu mulai bengkak. Jangan khawatir, ini ada salep namanya genoid, salep mata. Dioles 3-4 kali 1 hari ke mata yang sakit. Ini ayamku sebelum sakit, ceria dia, ceria banget ya. Mudah-mudahan cepat sembuh. Kata teman yang merekomendasikan Tetraklor, kalau sudah berhenti ngoroknya stop aja. Tapi kalau kata dokter itu stop itu hanya membuat tidur bakteri kalau belum 5 hari atau 7 hari. Jadi sebaiknya stopnya itu kalau bisa itu 7 hari, 5 hari lah. Lalu kalau 7 hari ternyata belum sembuh, istirahat dulu ayamnya, disuruh istirahat, baru 2 hari kemudian dilanjutkan lagi obatnya. Tapi insya Allah sih kalau kebanyakan kasus 4 hari itu sudah sembuh. Nah, ini video ayam saya sebelum sakit ya. Tapi ini sobat, semoga ayamnya cepat sehat, ayam saya juga sehat dan tidak sakit-sakit lagi. Amin ya robbal alamin. Nah, ini tanggal 10 Desember sudah sehat, matanya sudah tidak bengkak, sudah bisa peluruk lagi, alhamdulillah. Mudah-mudahan bermanfaat video ini ya. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.